Ayuk Menteri Rang Bakduk Keri halor gajing ajing tip syapang geroi kapar jong keri hak program Man Ki Baat. Lakmi lenti baan ai kai pot ka kunhun tok kit la syai kasngi halor gajing subabu jing mam ki kena skul JNV Rembai. On sedang ke Hornbill Festival Baar Pun Riau naduk la syai kasngi hak snong Naga Heritage hak sama. Hajing Ro Menteri Rang Bakduk Keri Narendra Modi halor kajing job ya ke Women's ICC World Cup bat kajing yok kur ar totally kitak maha ke Deaf Olympics hak program Man Ki Baat. Bat job ke India hak sin ke baar hak Men FIH Junior World Cup ahja ar pausan. Mentangi ne pashwashi kubon ke jela. Kinong shong snong jong kasnong Mausmai Riboy District kilaya lumlang mentagasngi haying Dorbar Hall Mausmai ban pet ya gajing kren bashispa ar popra jong Menteri Rang Bakduk Keri Narendra Modi hak program Man Ki Baat. Hagan nigasgi lay donlang urang ba snong uba Peter Shakwa kiri rang ba bat kinong shong snong hak ba kilapen pau ya gajing sngaw kemen bat ajing ero ya kanika program. Kinong shong snong kilaya ro yu Menteri Rang Bakduk Keri ba ulah keren halor kijing job bat ki scheme beper ba ke sarkar NDA kalawan ra na kebenta ban gentiu ke roi kapar jong gari. Urang ba snong ba Peter Shakwa bat uriu rang ba ke snong Himanta Timung kila banjur ba kajing pen i ki program kum ka Man Ki Baat kalong kebedan kambha namar ba kanya rap i kinong shong snong ba kinyo jing tip syapang ke roi kapar bat kijing kiu state hakeri hak ba kila ong ba bon ni kinong shong snong Kim don jing tip AA syapang keri lada don kum kane ke program. Ngelayo kijing keren ke dokane na Menteri Rang Ba Narendra Modi ba ukren syapang ka Man Ki Baat. Te karo ngala sultanan bar katokan ne kidon ki prasnong tau baro kile sultanan hakajing ai kijing keren ke dong Tengiai persiang bin bat ngin nyai bot ya kene kijing sneng kijing krau jong bat hak katria kata hakare pariang hakano kono abedi bat kene Ramon Ki Baat kabala ong यही बात कबला हिकाएंगे। और आज 128 एपिसोड हम लोग मन की बात सुने ये मौसमाई गांव में। हाँ, आज ये हम लोग सुना है कि मोदी जी ने बताया अपने मन की बात की इस प्रोग्राम का से कि युवा लोग हम लोग कैसे खेलकूद में आगे बढ़ रहा है। लास्ट मंथ में हम लोग वुमेन्स क्रिकेट से भी हम लोग अपना देश का नाम रोशन किया है। इसी तरह बहुत सारा खेलकूद के बारे में बताया है। हाँ, आज हम लोग का इस प्रोग्राम में हम लोग का महिला जो सेल्फ हेल्प ग्रुप है उससे भी पार्टिसिपेट किया है और युवा भी आए थे। और सिर्फ महिला और युवा नहीं, आज यहाँ बुजुर्ग लोग भी उपस्थित थे। इवन इस गांव का गांव बुरा जो मुखिया है, मुखिया भी उपस्थित थे। और ऐसे ही हम लोग आगे भी ये कार्यक्रम चलाते रहेंगे, सुनते रहेंगे। अपना देश में क्या हो रहा है, क्या नहीं हो रहा है, मन की बात का प्रोग्राम से ही हम लोग सुन पाते हैं। तो इसी के लिए ये प्रोग्राम आगे भी चलाते रहेंगे। इतने ही आज का मेरा कहना। धन्यवाद। Ketenat ke koi ke kia jong ka East Giant Hills District kidang beteng ban pelong ya gajing toket halor gajing subabu jing bam jing ki kena pulia ha skul Jawahar Navodaya Vidyalay kebadon ha kasnong Rembai u Dr L Khanayor u badai u medical but health officer in charge ka PHC Rembai ula pentip sya ka DD News balasdang menwan ra ki kena pulia sya ka PHC ha ka por janme jong ka atlai trik unai wing kinong trei ka PHC mar kila pelong
ke jing eksamen ni ki kena pulia bat ong bana pedeng ki kena arngut kila shitom jur bala hab ban pensa ha ka jaka sumar kat bai ki weipan la shu aida wai bat pelan no halor ke jing syam ye kini jing ja ke PHC kala ujor ru sha ka IDSP lingba ka online ka bala pelong ki ken hun toket ke district ban lek jurip ya ka ni ke school bat ban syam ya ke kisin jam ki bedon kam la le ru ye ki test ba per halor kini ki kena ki bala wan ra sha ka jing sumar ke bekentop ya ka RDT VDRL Vidal HIV screening but HBSAG lakmi linti ba ka kenhon toket kan ai ka kai pot ba khatdo jongka halor ka ni ke jing ja la shai ka sngi ke Jepang ke muka jingsyam kami kedai nadu ka apply trik kedai ke si sondim tu kan te kapor sande bajim tu ki one ki patient tu ki one along with guardians and with the parents tu te hadin ni examine ki syamba kilong armut ki haban admit ki ki inpatient and the rest of the three ki nila shuai ki oral medication tu Tiadin tu nila syamba kalong kadon ke sandat tingla nagalian jeng nila raise concern poka online portal IDSP tiadin ketu nila raise concern nagalian ka district surveillance team ru kilawan niki nila sai kilawan kila sedang ka investigation nila le sepo school ru nila le ke benda nila carry out ika investigation adu utang idang le ka ika kini ki surveillance tu tiadin try hadu monte try video ka final workout kan Umentri ramba ke jelau badiru MLA ke South Tura u Konrad ke Sangma Dangshen ulalej bania kendu ye kinong shong shnong ha ka Tain Fancy Bazaar ke bahap hapo ka constituency ke jong u komshi benta jong ke program MLA Connect lingba ke densan social media umentri rangba ke jela ul ai khublei kinong shong shnong ke constituency halor ki jing ai jingmut bat ke jing atre lang ke jongki ban pelong ya ka tai ke program ka bajob ha ka jing akendu u Konrad ulakular ba un se atre lang bat kinong penyat shnong kum ke wei ka kenhun ban kentiu ye ke roi ka par hapo ka constituency kani ke jing let ya kendu ke jong u ka long kum shi benta ban pentikna ya ka jing ket kle bat ke jing atre lang jong ka sarkar na ka benta ka South Tura ke National Highway Demand Committee jong ka Southwest Khasi Hills District kalapan pau ya ke jing sngo do men siam halor ka jing skap jar jong usimbut menteri rong ba ke jelau ba preston tensong wat hadin bala kerpat arsin ban bu ya ke jing yalang ban ya pleu jing mut halor ke jing don kam ba ya dei bat ke National Highway ha ke district ke committee ke kwa ban penya so ya ke highway na Shillong shamau kerwan bat sharani kor ke bala shu sa teng na do snam arajar khatnyau u chairman ke NHDC uba kin pam v Karlingdo ulo ong babun tili ki surok ki bakum kini lala ban shna pendap hendre ya kani ke surok la shu e kumtu ke komiti kan sa persyang ban kerpat biangi ke jingalang bat ka penpau ya ke jing ngosi lada ka syak kentan nakalian jungi ngim persyai kanu development lala kadai kata intermediate lani kanu hendre kai ke jing jungi kalomba ngi nakalian juga komiti ni akan berjaka national highway kata kediki relomba nakalian ke jungi kemudian persngewe ke ni nomor ba ka national highway kade kaladun kastitos nadu usne maraja kanyo ngakan ba umdi te usne maraja kanyo shoe kataru nakalian juki no yalam baring begitu kapor kila bodin nadu na podali hadu bakin apo hadu bagi dayo kastitos nadu usne maraja kanyo tingi ba kiwe kibado nakaju kastitos nadu usne maraja kanyo hadu muta kila ada pentrei kila yat ya kita kisturok hani hadu muta nakalian juki ka makurat nadu katu kapor hadu menta kabare bat penyaso ia ka state capital bade kan state capital hadu menta ngi pajui nak takanau nak le jungi ngi khot ki ramba shino ngi khot ki sembalang bad ngi khot ki ramba nak pokara kotan jungi na poka district ke jungi kade bet nak menta ba ngi ke jitmu ke jungi kelomba ngi kwa ya kan national level kumbakala do nak nuju Kaseng Khasi Students Union Laban Circle kala penlong ya ka jing rakhi halor ka jing dap live post nam jong kaseng ha Bharat Scouts and Guides Hall ha ka program la sam ki kusnam shi ki samla pule ki bala bha ki examen prepare but shaki samla ki bala job ha ka jing kop short film competition ki bawan nishimenta ha ka program ki kanthop ya uba Shelkit Bok Kharbani ubade Assistant Education Secretary ka CEC uba Johnson Nongklau ubade Vice President KSU Laban Circle uba Manli Nongplu ubade Finance Secretary ke CEC bat uba Ruben Najar
Ubade Assistant General Secretary. Mentang ini pas kubon nak leng kethan chatay lameng ni. Katamasa Hornbill Festival ba arpun rio. Kan sedang hakashitrik unok pra hakashnong Naga Heritage hakisama Kohima. Kebajiaring khadru berkedai kesngi yok jela jong ke Nagaland. Kane katamasa kebanek shi pausngi kan penyaso iki khat nyautli ki riulum naga ban pen I yala ki riti ki dustur ki jing rai ten rai ki jing put jing tem ten rai ki jing shna bat ki jing bam ten rai. On sedang ban play kane ka program hakapor sau baje janmiet. Kiri bawan shimentalang hakane katamasa kilong ka Austria, ka France, ka Ireland, ka Malta, ka Switzerland bat ka UK. Kumjo ke jela Arunachal Pradesh ru kan shimentalang hakane katamasa. Lakbi lenti bahakani ke tamasa on sakhi ki program tenrai balai pau rukom. Ki jing ruai ba ki jing put jing tem na ki resep ngi ba ki jing bam tenrai jong ki naga. La perking bahai ki jing pahara khnang bakanum don kinu ki jing jia bat ki pulit ke Kohima ki lamaham ki nong wan kai ban long ki badon akor. From tomorrow, the 26th edition of the Hornbill Festival will start at Kisama, the heritage village. 25 years have gone by. The Silver Jubilee we celebrated last year, and from this year onwards, in the Kisama Heritage Village, with an almost completed the Unity Arena. The name of the stadium has been named as the Unity Arena. We will start the inauguration and the 26th edition of the Hornbill Festival tomorrow, which is also our Nagaland Statehood Day. Kisamla Pulia Bodo, Hakok Rajar Assam, Kilalek ban penjulo ya ke Bodoland Territorial Council Assembly da ke ba persya ya ke jing temu jong ka sarkar ban itu schedule tribe ya ki hinriu teli ki jat ban riu ki ba kentop ya ka Tai Ahom, Chutia Moran, Matak, Kochi Rajbongshi bat T tribe Adivasi. Kini kisamla Pulia na ke jing ting ya ke jing senjor ha ke ba ya day bat ka hok bat ki jing mentoy jong ki riu lum ki bala don lupa. Kila penjulo ya ke yeng dorbar bat dawa ban wengno ya ke jing kershan ya ke jing temu. Kani ka jing ki kalong hadin ka jing kan at ka bala bun tayo ha ka baki kun hon riu lum kila kan tho ba ka jing penrung ye kini ki jai ben riu kan kta ya ka hok jong ki ha ka puli puthi ka kam ka jam bat ka jing mi khmat ha ka san hima sima mentang ini pa sha ka kubona ka lengari Hakabinta ka bashi spa arpo prajong ka program Man Ki Baat Menteri Rang Baat du kari Narendra Modi ula ai jing ro hakabe day bat ki jing le kai sport jong kari India da ka bakadau halor ki atli ki jing job ki bakong san hakakerdan kiri ka perthai Menteri Rang Baat du kari ula ai kuble ka kinhon le kai ki kinthai ka India halor ka jing job ka jong ki hakalimpong ICC Women's World Cup Kani ka jing job ka beningkong ka balawan ra ka jing sngau sarong ka bakraw ya ka jai ben rio umudi ulay ro ru ya ki nong ile kai ha ka limpung Deaf Olympics ka balalong ha Tokyo ha ka baga India kala yo ya ka nam ile kai bha bat yo khuru ha du ar pautli ki takma Menteri Rang Baat du ula banjur bakini ki jing job ki pen pau ya ka sap ka bayar bat ka jing kot jingmut jong ki nong ile kai ka India ha ki jai jing ile kai ba pher मेरे प्यारे देशवासियों भारतीय खेलों के लिहाज से ये महीना सुपर हिट रहा है इस महीने की शुरुआत भारतीय महिला टीम द्वारा आईसीसी महिला विश्व कप जीतने से शुरू हुई
लेकिन उसके बाद भी मैदान पर और ज्यादा एक्शन देखने को मिला है। कुछ दिन पहले ही टोक्यो में डेफ ओलंपिक्स हुए हैं, जहां भारत ने अपना अब तक का सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन करते हुए 20 मेडल जीते हैं। हमारी महिला खिलाड़ियों ने भी कबड्डी वर्ल्ड कप जीतकर इतिहास ही रच दिया। पूरे टूर्नामेंट में उन्होंने बेहतरीन प्रदर्शन करके हर भारतवासी का मन जीत लिया। वर्ल्ड बॉक्सिंग कप फाइनल्स में भी हमारे खिलाड़ियों का प्रदर्शन शानदार रहा, जहां उन्होंने 20 मेडल जीते। साथियों, जिस बात की और भी अधिक चर्चा हो रही है वो है हमारी महिला टीम का ब्लाइंड क्रिकेट वर्ल्ड कप जीतना। Kesorkar mentasngi kalakot ya jigelang jong barok kiseng san hima haswa ke dorbar telang jong ke yeng dorbar tau an keri keban sedang neduk lasai kesngi ke shitarik uno apra batkan beteng haduk khat khandai tarik yakni ke jingelang lapan ya du menteri katanat yadari Rajnath Singh bat lawan Malaysia menta de ginong mi khmat kesorkar bakentop yu nong yelam ke Rajya Sabha JP Nadda bat menteri ke Union Parliamentary Affairs Kiren Rijiju Kinong yalam na kalyang persya kibalaya donlang ki kentop ya Gaurav Gogoi, Tiruchi Shiva, Derek O'Brien bat Ram Gopal Yadav. पार्लियामेंट चलने नहीं देंगे किसी ने नहीं कहा है, वो मुद्दे रखेंगे ये कहा है, लेकिन एक इशू को लेकर के पार्लियामेंट चलने नहीं देंगे अगर कोई कहा है तो गलत बात है। ऐसे पार्लियामेंट सबने प्रोटेस्ट नहीं होगा, प्रोटेस्ट हम नहीं होने के लिए अपील करेंगे, अगर करता है तो देख लेंगे। Mentangi ni pas ki kubor na keleng ke pertai. President Jongka United States Donald Trump lapan bena ba on khanglut ya barok ki lingsuin Jongkari Venezuela. Bat kani kan kta iki airline bat ki pilot bat kan khanglat ro iki bakhayi drop bat ki bakhayi brio. Lasya meganegarai hadin bagajing jakin at hapadeng ka US bat ka sarkar President Nicolas Maduro kalanangjur. Kani gajing penbena bathamai balapan mi da Trump ling ba ka Truth Social. Kalapan kendit ya ki bor sarkar ka US namar ba ka Pentagon bat ka White House kem shim lakren AA. Na kalyang ka Venezuela kalapan rem ya kani gajing ngap jar bat ong ba ka day ka jing pen ken ya ka bor ki pat ba bat ki an jong ka perthai. Hadin kani gajing penbena kalanang ban kia ya ki bor sipai ka US ha ka bala ha ban pensange ya ki tiar ban pa sha Caribbean bat ya ki ling badon ka jing suba khayi drop. Ka jing Ukraine yasuk hapadeng ka Ukraine bat ka Russian kalaya shakmat ha ka baki kunhun nong yalam ka Ukraine kenya kendo bat ki he jong ka US ha Florida. Ban Ukraine halor ka jing tmu jong ka jing Ukraine yasuk ha Washington. Hapo ka jing yalam Rostam Umerov ubelong Secretary ka National Security but Defense Council ka Ukraine. Ka tong jong ka jing Ukraine ka long ban penkot no ya ka thma hapadeng kini ki ari. President ka Ukraine Volodymyr Zelensky ulapan pau ya gajing kerman bakani gajing Ukraine kan long ga besaiso bat kan penkot no ya gajing kan at kani gajing Ukraine ka long hadin gajing hertma ka Russia badangshen ba da lai pun riutli ki namding bat riu spatli ki drone bat ka kendrom kendran ha ka san hima sima ha Ukraine ha ka ba uhe shipai Zelensky ula eno kam hadin ki jing no bamsap Mentang ini pas kubor dia kai. Haga jingele kai table tennis kino yele kai ne India ki bala yo korta ka Malaysian ha kalimpong Olympic bat Commonwealth game kata ka Manika Batra ber umanaf thakar kinmi khamat ka kinhon yele kai ke India ka badon prangut ki dukot ha kalimpong ITTF Mixed Team World Cup araja arposan ha Chengdu China kaban zdang mentakasngi hakani ka kinhon yele kai ka kintup ru yo Akashpal usatya nanasikaran upayas Jain ka Diya Chitale uyashes Vini Ghorpare bat ka swastika ghosh yakani ka rukom yele kai mixed team format on pelong ru ha kalimpong Olympic ha ka sen ka beningkong ka banlong house nam araja arphopra ka kinhon yele kai ka India sa sisen ka layo e ka jingjap ka baar ha kalimpong men's FIH Hockey Junior World Cup araja aposan da ka bapenrem ya ka omen da khanyaw la not ha ka jingya khon ka balalong ha Mayor Radhakrishnan Hockey Stadium Chennai Hinin kamian
Udilraj Singh ulayo bantap saukul kat bau Manmeet Singh bat Arshdeep Singh kilayo marlai gol. Habaro atli gijing kun ke India kilayo bantap hadu arpo saukul. Ke India metakadon ke kerdan bahak ledu jong ke pool B. Hashwa ke Switzerland. Ke kunhun yale kai ne India ke don kamban job persya ke Switzerland ke jing yale kai bakadu jong ke group A. Ke banlong la syai ke sngi kenang ban yok rong sya ke quarter final. Trap conceding a penalty corner to India. And then Dilraj on the rebound doing exceeding well to turn round and slot home for goal number 3. And if you thought he was done, came up. Tibenta pang ini pe ya jinglong jaman ka sumineng hakeleng ki benta jong gajela. Hatura kajing kriat kalong khat riu degree Celsius bat kajing shit kalong 8 degree Celsius kajing sengam kau ham tak singi kalong riu po an ka shispa. Haba pai pat chnong ba shalong kajing kriat kalong khat way degree Celsius bat kajing shit kalong khat pra degree Celsius kajing sengam kau ham tak singi kalong riu po saw na ka shispa. Kat ba ha jowai pat kajing kriat kalong khat way degree Celsius bat kajing shit kalong khat khandai degree Celsius kajing sengam kau ham tak singi kalong riu po lai na ka shispa. Kasun beneng kan rang hatura shalong bat jawai. Shoban poi shkabukut chakatuk kubong ne pek biang sa shiseni kimat bakongsan. Ai kublei kinong shong shnong ka mausma yung menteri rang badu kari halo gajing ai jing tip shapang garoi kapar jong kari ha ka program Man Ki Baat. Lakmi linti ba on ai kai pot ka kunhun tokit la shai kasngi halo gajing subabut jing bang ki kena skol JNV rembai. On sedang ka Hornbill Festival ba arpun riu nuduk la shai kasngi ha kasnong Naga Heritage ha kisama. IG ro menteri rang bak duk keri Narendra Modi halo ka jing job ya ka Women's ICC World Cup bat ka jing yok khor al totally kitak ma ha ka Deaf Olympics ha ka program Man Ki Baat. Bat job ke India ha ka sin ka ba ar ha ka Ment FIH Junior World Cup ajar hosan. Tipalo katong ila po isubukod sa katup kubo jingi mata ka janmit hadu bagin de siyam biang bat pila syai kasngi kublay pi baro.